Bonjour pour tout. Aujourd'hui, c'est la suite de la méiose. Et comme vous voyez, on a dit déjà que la méiose se fait selon deux divisions. Première division réductionnelle et deuxième division équationnelle. Et chaque division comporte les quatre phases. Métaprophase 1, métaphase 1, anaphase 1, télophase 1. On a dit déjà que la première division est réductionnelle parce que le nombre des chromosomes se réduit à moitié réduit à la moitié entre la cellule fille et la cellule mère. C'est-à-dire, lorsque la cellule mère comporte comme échantillon ici, يعني هون عنا أكيد هي مش فيها 6, on a 46. À la fin de cette division, on trouve qu'on a deux cellules filles. Ces deux cellules filles, chacune comporte 3. Ici 6, c'est ici 3. Donc, la prophase 1, métaphase 1, anaphase 1, télophase 1. Donc, pendant la première division, on obtient deux cellules filles, chacune a n chromosomes. N chromosomes. Si on prend 2n égale 6, alors n égale 3. Yani à la fin, on trouve n seulement. Pas de paire de chromosomes. On trouve un seul exemplaire de chromosomes dans chaque cellule. يعني إذا هيدا الأزرق لاحظين عم نلاقيه هون. الأحمر اللي هو الأومولوج اللي له اللي بيشبهه عم نلاقيه وين هون. هيدا الإكس هون. الإكس هيدا الكروموزوم الأحمر عم نلاقيه هون. هيدا الكروموزوم عم نلاقيه هون. الأومولوج له وين عم نلاقيه هون. فوالا. فإذا البروفاز 1 بدي بلش هلا بالبروفاز 1. On trouve, comme la prophase, on a déjà pris ça. La prophase, مثل الميتose, même chose. Premièrement, appariement des chromosomes. Chaque chromosome homologue, c'est qui diffère le prophase 1. Et chaque chromosome se trouve avec son homologue l'un près de l'autre. Et chaque chromosome se trouve en deux chromatides, comme vous voyez, reliés par un centromère. مثل ما شايفين الكروموزوم كل واحد بده يكون حد رفيقه. بينما بالميتوز كان ما بيأثر يعني لو كانوا بعاد عن بعض. هون appariement des chromosomes homologues. يعني كل كروموزوم homologue عم نلاقيه حد التاني. Voilà. فإذا وهون السنتروزوم se divise en deux astères. Comme vous voyez. هيدي الصورة منا واضحة كتير. الفيزو ما مبينة. بس هي بتكون مبينة. يعني هيدي au début de la prophase 1. ببداية البروفاز 1. بالميتافاز 1 regardez plaque équatoriale كل هون بيجوا هيدول occupe la plaque équatoriale. Mais l'anaphase 1 c'est ici c'est le يعني شو بدي لكم هون القصة شو بيصير. شو الفرق بين الميتوز والميوز. شو بيصير هيدي بالبريمير ديفيزيون ريدكسيونيل. هون القصة مختلفة عن الميوز عن الميتوز برضو. هون chaque chromosome a deux chromatides se migre vers le pôle correspondant. نطلع هيدا الكروموزوم راح كله وهيدا الكروموزوم راح كله. شايفين هون كيف راح كله على البول كورسبوندون. بينما بالميتوز كنا نشوف كل كروموزوم عم ينشقف شقفتين. كل كروماتيد عم تروح لوحدها. هون كل كروموزوم كله عم بيروح محله. شايفين على البول يعني على الجهة الكورسبوندون. هيدا بيروح هون هيدا بيروح هون. هيدا هون هيدا هون. فإذا بيبقى الكروموزوم مثل ما هو. عشان هيك séparation et migration des chromosomes homologues et pas des chromatides. قلنا بالميتوز ارجعوا لو شوفوها séparation et migration des chromatides. هون séparation et migration des chromosomes.
Voilà. Télophase 1. Voilà. On a 2 cellules filles. مش هنقدر نعيد كل التفاصيل. N égale 3. يعني نص العدد اللي كان فوق. Chromosome a 2 chromatides. Chaque chromosome a 2 chromatides. Comme vous voyez. فإذا on obtient 2 cellules filles. Chacune a 3 chromosomes. يعني إذا العدد كان 46 قديش نحصل على كل وحدة؟ On obtient à la fin 23 chromosomes. Maintenant, ensuite, on continue avec la deuxième division équationnelle. Prophase 2 et métaphase 2 مع بعض بيجوا ليش؟ لأنه prophase 2 est très brève. très brève يعني كتير مختصرة. يعني ما بلحق بشوفها، ما إلها صورة لحالها. دغري بشوف شو الميتافاز 2. نطلع كل كروموزوم اوكيب بكل سلول. طلعوا 2 سلول. كل كروموزوم كلهم وين واقفين؟ هو 3 كروموزوم. 3 هون. كل سلول لوحدها. الكروموزوم اوكيب لا بلاك اكواتوريال. مش ضروري مش كاتبينها هني هون. بكتابكم نفس الشيء. هي صورة الكتاب. يعني c'est le schéma de vos livres. Regardez, on a formation de la plaque équatoriale. Ici, regardez bien, anaphase et comme vous voyez, séparation et migration des chromosomes à une chromatide. Voilà. فإذا هون كل كروماتيد بدها تروح لوحدها. séparation des chromatides. ما بينما هون بالانافاز 1 كان عندنا دي كروموزوم اومولوج. يعني كل كروموزوم مؤلف هون من 2 كروماتيد. هيدا الشرح كتير مهم اللي عم بشرحه. 2 كروماتيد. هون كل كروموزوم a une chromatide. Comme vous voyez, donc on a télophase 2 بتصير كمان تنقسم السلول بالنص هاي وهي بتنقسم بالنص. On obtient ici 2 cellules et ici 2 cellules. 4 cellules filles à n égale 3. مثل ما شايفين هون 3 طلعوا انقسمت هاي. هون 3 هون 3 هون 3. إذا طلع عندي 4 cellules filles chacune à n chromosomes. أخذنا الإشانتيون هون. هي كان 6 بالبداية. لقيناه عشان هيك سميته إكواسيونيل لأنه هيدي السلول فيها 3 وهيدي طلعت بالأخير كل وحدة فيها 3. Enfin, c'est comment on appelle ces cellules? On les appelle gamètes. شو بنسميهم؟ gamètes. Voilà, ce sont les gamètes. Comme vous voyez, ce sont les gamètes. Alors, on va revenir au quoi? Qu'est-ce qu'on a écrit comme يعني بنشوف كيف بدنا نكتبهم لهدول. شو المعلق عليهم أنا كل وحدة شو مميزة. بس هيدا الأهم الصور. وهلأ أنا حأرجع donc on a revenu prophase A. برجع بعيد prophase 1. شرحت لكم إياها هذيك المرة. l'étape de la méiose. La méiose comprend 2 divisions successives. La division réductionnelle ou première division méiotique. أول division. Elle est dite réductionnelle. هالكلمة كتير بتمرق. شو معنى réductionnelle? Car durant laquelle le nombre des chromosomes est réduit jusqu'à la moitié. بيكون بنبلش بسلول à 2 n chromosomes نحصل à n chromosomes dans une cellule. La prophase 1. فإذن que comprend appariement des chromosomes homologues. Chaque chromosome est à 2 chromatides. أنا كلهم هودي كاتبيتهم وحبعت لكم إياهم على الواتساب تنقلون على الدفتر. Voilà. فإذن appariement مثل ما شفنا بالصورة appariement des chromosomes. كل كروموزوم à 2 chromatides. La métaphase 1. Formation de la plaque équatoriale avec les chromosomes appariés. Anaphase 1.
séparation des chromosomes homologues, ascension polaire. Chaque chromosome est à 2 chromatides. يعني séparation des chromosomes homologues, c'est l'ascension polaire, bien sûr, mais chaque chromosome est à 2 chromatides. Télophase 1, formation de 2 cellules filles à la fin. Chaque cellule contient N chromosomes à 2 chromatides chacun. يعني طلع عندي N chromosomes بس كل وحدة على فيها 2 chromatides. La division équationnelle de la deuxième division, elle est dite équationnelle pourquoi? Elle est شبيهة بالميتose, car durant laquelle le nombre de chromosomes reste constant N dans une cellule. Prophase 2 et métaphase 2, formation de la plaque équatoriale. L'anaphase 2, séparation des chromosomes. فإذا هون formation de la plaque équatoriale, أجتني إياها بالصورة. Séparation des chromatides sœurs et pas des chromosomes. يعني كل chromatide لوين بدها تروح على جهة ascension polaire des chromatide. La télophase, formation de 4 cellules filles ou gamètes. Chaque cellule contient N chromosomes à une chromatide chacun. Voilà. Type de gamètes. هون اللي بدي زيدوا أنا شو هو التيب des gamètes. Les gamètes contiennent un exemplaire version de chaque de chaque chromosome. يعني أنا عم بشوف بكل كروموزوم جامات عم شوف بالكل كروموزوم بس مثل واحد ما في له homologue يعني ما له منه البير. À côté des autosomes, le spermatozoïde peut contenir le chromosome X ou Y. L'ovule contient seulement le chromosome X. يعني أنا كم عندي نوع من السبرماتوزويد هون شو بفهم؟ عندي نوعين يا X يعني 22 plus X أو 22 plus Y. نص بيطلعوا 22 plus X وبيطلع النص الثاني 22 plus Y. الأوفيول contient seulement le chromosome X يعني على طول عندي 22 plus X seulement. Voilà 22 plus X seulement. هيدا بيكون تيب دي جامات. فأنا شو بفهم؟ مين اللي بيحدد السكس للبيبي؟ مين؟ هو السبرماتوزويد سيلام هو اللي بيحدد مش الفام اللي هي ريسبونسابل عن هيدي القصة. اوكي طيب ميرسي بور فو وبتدرسوا لي اياه منيح واللي عنده سؤال بسألني اياه على الواتساب. أو ريفوار.